Good morning, everyone. Welcome to Nagamese News. Notun khobor to apni khan logote loi kena aishe. NSCN IM khan tu Registration of Indigenous Inhabitants of Nagaland itu pass kuribo koi thaka la opor te resolution tu anishe. Joint Council meeting NSCN IM khan tu October date 1 te korishe aro tai khan para resolution tu pass korishe. Tai khan tu RIN laga khilaf te khara hobo koishe. Kile mane itu tu RIN tu Isor para di kena thaka Naga manu khan laga nation te manu khan ke divide kori di ase koi ase. NSCN khan para etu junaishe Nagalim laga bitor te Naga manu khan tu kuntu class nohole bi boundary para etu divide kori kena rakhibo napare koi ase. Etu nimite tai khan para koishe etia present form of RIIN classification juntu Naga manu khan ke artificial state boundary banai kena Naga manu khan ke classify kori ase, etu tu Naga manu khan nimite acceptable nohoi aro tai khan tu resist koribo koi kena khobor tu junai di ase. Dusra resolution te NSCN IM khan para koishe tai khan tu Supreme Court laga verdict kuntu te Indian soldiers khan para Oting te Konyak manu khan ke moraishe etu khan la opor te criminal proceeding hatai dia etu laga khilaf ase koi kena NSCN khan para etu bi koi ase. Joint Council meeting te tai khan para etu ke strongly condemn korishe aro tai khan para koishe etu tu violation of human rights aro spirit of right to life and liberty etu laga khilaf ase koi kena tai khan para junaishe. Statement te tai khan para etu koishe Supreme Court of India tu Armed Force Special Power Act etu laga osor te tu ekdum weak hoi jaishe aro tai laga ki decision asal dibo thakishe etu tu dibo napara hoishe koishe. Aro etu nimite Naga manu khan ke ceasefire thaki kena bi etu la Armed Power Special Force under te Naga manu ke victimize kori di ase koishe, etu tu nohobo koishe. Joint Council meeting te aro tisra resolution ekta adopt korishe, etu FMR, Free Movement Regime, etu la opor te resolution loishe. NSCN IM khan tu Myanmar aro India bitor te international border tu fencing kori thaka etu laga khilaf ase koishe aro tai khan tu resist koribo koi ase. NSCN khan para etu bi koishe tai khan tu by any means etu border fencing tu tolerate tu nokoribo koishe aro tai khan laga force te tai khan ki paribo etu sob takot tu milai kena India ke opposition tu koribo koi ase. Kile mane Naga manu khan tu brotherhood, sati bhai hoi kena ekta nation te thakibole etu icha ase koi kena khobor tu junai di ase. Shamator area te National Highway 202 jai thaka tu RVC khan para indefinite ban tu impose kura ase koi kena khobor tu junai di ase. Sources hisab te khobor tu etu jani paishe, Shamator pass kori thaka National Highway 2 rasta tu bishi biya hoi kena ase, etu nimite rasta banai dibi koi kena tai khan para tu 10 days ultimatum tu Deputy Commissioner Shamator logote pathaishe koishe. Hoile bi etu tai khan laga response te eku nodi kena rasta banai nodia nimite etia tu RVC khan para National Highway 202 te tu indefinite ban hale ase koi kena etu khobor tu junai di ase. Press release te Rural Village Council Chairman QG aro Head GB Chipong tai khan para koishe rasta la condition tu bishi biya hoishe aro aha ja kora manu nimite bishi diktar hoi jaishe koi ase. Etu nimite etia tu indefinite ban tu October date 2 para loi kena hali ase koi ase. RVC khan para statement te koishe rasta bishi biya hoa para gari tu jabo napara hoishe, etu nimite tai khan la jurisdiction te gari khan tu sob ban kori di ase koishe. Light vehicles khan ke dusra rasta loibo koi ase, juntu Songkiu hoi kena Rur Pungro village etu jabo, Yangchikur village, Kiphire, Songkiu via Rur village, Suikur village aro Anathongre village etu rasta jabo pare koi kena khobor tu junai di ase. Power department khan tu vegetation clearance carry out koribo koi ase. Kuntu mane etu line wire jai thaka rasta khan tu sapha koribole ase koishe. Power department khan para notification tu di ase, department para May aro October mohina ke vegetation clearance month declaration kori kena thaka hisab para etia tu October date 4 para loi kena 30 tak te substation khan kiman ase sob te tu etu clearance sapha khan la kam tu koribole ase koishe. Press release te Executive Engineer Transmission Division Dimapur tai para information tu di ase, sapha laga kam tu October 4-5 tarik phijor 6 baji para 9 baji tak te Nagarjan to Zoological Park transmission line etu tu carry out koribole koi ase, aro etu nimite Ganesh Nagar, Sovima, Chumoukedima, Jalukie substation etu khan te power supply tu effect hobo koi ase. Etu piche te October date 7 te phijor 9 baji para 12 baji tak te Medziphema substation etu tu effect koribole ase koishe, aro etu piche te Dimapur Kohima TL etu laga line te tu October 16 para 18 tak te phijor 9 baji para sam 3 baji tak te etu sapha kuribole ase. Etu nimite Kohima te load center etu khan tu shut down hobo koi ase. October te 21 para 22 phijor 9 baji para sam 2 baji tak te Ganesh Nagar Jalukie substation etu khan te tu sapha kuribole ase. Etu area te power supply tu nathakibo aro etu piche te 66 KV dairy farm Nito te thaka tu October 24 9 baji para 1 baji tak te sapha kuribole ase koishe. Jalukie aro Ganesh Nagar laga aro 29 to 30 9 baji para 2 baji tak to sapha kuribole ase koishe. Etu nimite etu khan kuntu jaga te sapha kuri ase, etu time te etu area te power supply tu nathakibo koi kena khobor tu janai dia ase. Manipur Thoubal district te Assam Rifle khan para tinta militant ke arrest kurishe koi kena khobor tu janai dia ase. Sources hisab te etu khobor tu jani pa ase, Assam Rifle khan para tinta militant khan ke Thoubal district te Manipur aro Myanmar border te arrest kurishe koi ase, aro tai khan ke dhora piche te etu jani paishe, tai khan tu duita different groups laga thakishe koi ase. Information pa piche te insurgent khan tu Indo-Myanmar international border phane birai thaka tu dikhi ase koa, etu hisab para Assam Rifle khan para operation tu launch kurishe koishe, aro etu time te border pillar number 86 para tai khan ke dhurishe koi ase. Tai khan ke dhuri kena puchtash kura time te etu jani paishe, duijon tu KYKL laga cadre thakishe aro ekjon tu UNLF etu laga cadre thakishe koi ase. Tai khan tinjon ke tu Manipur police ke further legal proceeding kuribo nimite age te pathai dishe koi kena khobor tu janai di ase. Assam laga Udalguri jaga te ekta buri manu ke churel ase koi kena manu para murai dishe koi kena khobor tu janai di ase. Sources hisab te etu khobor tu jani pa ase, etu incident tu Chaya Basti, Udalguri area te Tuesday te hoishe koishe, juntu te ekta manu para ekta buri ke tai tu churel ase koi kena suspect para tai ke murai dishe koi kena khobor tu pa ase. Etu murai dia manu laga naam tu Jeme Kheria ase, aro tai para tu etu buri ke churel ase koi kena axe para tai laga matha te mari kena murai dishe koi ase. Police khan para tai ke arrest kuri kena puchtash kura time te tai para koishe, locals khan tu etu buri tu churel ase koi kena suspect kuri thake koishe, etu para tai para marishe koishe. Hoile bi police khan para etia investigation tu kuri ase aro kun para marishe etu ke tu jail te hal dishe koi kena khobor tu janai di ase. Doctor para ekta chokri laga matha silai kura time te etu silai thaka sui tu, needle tu matha te pahori kena chor di kena thaka tu paishe koi kena khobor janai di ase. Sources hisab te khobor tu etu jani pai ase, UP laga doctor ekta Hapur etu community health center te kam kuri thaka para etu hadsa tu hoishe koi ase. Ekta huru chokri tu matha te zakham pai kena tai laga parents khan tu etu community laga health center te anishile, utu time te ekta doctor thakishe aro tai para etu tu silabo lage ase koi kena tai para silai dishe koishe. Hoile bi tai para matha silai dia kena etu chokri ke ghor te loi ja piche te etu chokri tu bishi scream kurishe koi ase bikha para, etu nimite tai laga parents khan para aro etu chokri ke dusra private hospital te loi jaishile, doctor khan para ki nimite bikha ase koi kena etu silai thaka tu khuli kena saishile, age te sila laga etu la needle tu matha bitor te thaka tu jani paishe koi kena khobor tu janai di ase. Etu la opor te Chief Medical Officer Hapur Doctor Sunil Kumar Tyagi para inform kurishe, kun doctor para enika kam kurishe tai la opor te tu bhal para chanbin kuri kena tai la opor te kanun la hisab para tai ke saza tu dibo koi kena khobor tu janai di ase. Khobor tu iman te shesh kuri ase, jaldi notun khobor loi kena update kuribo. Kunba manu channel te notun sai thakishe koile tu subscribe kuri dibi.